Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аусбарҭа аусзуҩцәа 2022 шықәсазтәи русура ихыршьаалеит. Асоциалтә каԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аусзуҩцәа иаҳхысыз ашықәсазтәи рхыдҵақәа 120% рыла инарыгӡеит. Агәыҳалалратә еиҿкаарак иаараз аибашьраан зҭынхацәа ҭахаз гәыԥҩык аҳәса Пицунда аԥсшьара рзеиҿнакааит. Изакәанымкәа аҳәынҭқарратә ҳәаа ахыҵреи амассатә информациа ахархәагақәа рҿы Аԥсны акзаара иаҿагылоу ааԥхьарақәа рыҟаҵареи афактқәа рыла Аҟәа ақалақь апрокуратура Руслан Фамил-иԥа Гамсаниа иганахьала ашьауӷатә ус хацнаркит. Иара иаҳхысыз ашықәс рашәарамзазы изакәанымкәа Егрытәи аҳәаа дахыҵны Қарҭҟа дцеит. Уаҟа асоциалтә ҳәа TikTok Аԥсны атәылауаҩ Буава Даур Тариел-иԥа идаҟьаҿы Аԥсны акзаара еилазго, Аԥсны Қырҭтәыла алаларазы иҟаиҵоз ааԥхьарақәа зныԥшуаз авидеоматериалқәа ықәиргылеит. Аҟәа ақалақь апрокуратура ари аус аҭҵаара иаҿуп. Атәылауаҩ Гамсаниа уажәаԥхьагьы Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа ауаҩшьразы, иара убасгьы Гәылрыԥшьтәи араион ӡбарҭа ацәаԥҽразы аҭакра иқәырҵахьан. Асоциалтә каԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аусзуҩцәа иаҳхысыз ашықәсазы ирыдыз ахыдҵақәа 120% рыла инарыгӡеит. Ари иабзоурахеит 2023 шықәсазы аус зуа, иара убасгьы изымуа анацәа зныктәи ацхыраагӡа рзацҵара. Насгьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа аҳәынҭқарра аҟынтә 7000 мааҭ аԥаратә цхыраагӡа иҭара. Асоциалтә каԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аҿы иҟоу аиҭакрақәеи аихьӡарақәеи ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Асоциалтә каԥсеи аџьахьчареи рфонд имаҷым ахылаԥшра зырҭо ахырхарҭақәа. Аусбарҭа зныктәи ацхыраара рнаҭоит ахшара зауа анацәа. Иара убасгьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа изыршәоит аԥаратә цхыраагӡа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз гәабзиара уашәшәыроу уи аиӷьтәразы, агәабзиара ачаԥарҭақәа рахь рышьҭра уҳәа ганрацәала ацхыраара ҟарҵоит. Иҳәатәуп ҵыԥхтәи ашықәсазы хыдҵас ирыдыз 120% рыла ишынагӡаз, иааннажьыз ахашәалахәы иабзоурахеит сынтәа ацхыраагӡақәа рыцҵара. Аус зуа изыҳәан анкьа иаҳшәозгьы 15 нызқь, уажәы ашәара ҳалагоит 22 нызқь мааҭ. Аус зымуа рзыҳәан 10 200 мааҭ ҳшәозҭгьы, ашықәс ҿыц иналага нахыс иаҳшәоит 17 нызқь мааҭ. Уҩыза алшарақәа иаҳауеит, избан акәзар, ари ашықәс иналагӡан афонд ибзианы аус ауеит, уи ҳадҵа наҳагӡеит. Уи адагьы ҳаԥхьаҟа иааиуа абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз 23 шықәса рзыҳәан ҳгәы иҭоуп еиҳагьы иацларц. Ахәыҷы иааӡараз аҩны иҟоу, аха уи иаԥхьа аус зуаз ан шықәсыки бжаки илоулоит 7 000 мааҭ аԥара. Ас еиԥш аиҭакрақәа 2011 шықәса раахыс иҟамызт, рҳәоит асоциалтә каԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аусзуҩцәа. Аиҳабыра иаднакылеит ақәҵарақәа, 10 000 еиҵамхароуп ауаҩы илафахәы, убри азыҳәан ҳа ҳфонд ахьгьы иҳадаҳкыло авзносқәа еиҳа ирацәахоит. Убри азыҳәан ҳара иҳауеит алшара иацаҳҵартә, нас ахәыҷы шықәсыки бжаки рҟынӡа аԥҳәыс аусура дымнеикәа ахәыҷы иааӡараҿы данаанҿаслак, аус зуа аҳәса ирзаҳшәоит есымза 7 000 мааҭ. Маҷ еиҭа иацаҳҵар ҳҭахуп, уажәы раԥхьа ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, излаҟало, иҳалшо, иҳалымшо, авзносқәагьы излаҳауа ала. Убри зегьы еиқәыршәаны ҳгәы иаанагоит ҳажәлар ирыхәаша маҷ акәзаргьы иаҳа иҳармариап. Абар, бжьшықәса ҵуеит асоциалтә каԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз згәабзиара шьақәыргылатәу ауааԥсыра агәабзиара ачаԥарҭақәа рахь идәықәырҵоижьҭеи. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡан 300-ҩык инареиҳаны ус еиԥш ацхыраара рыҭан. Уи иақәхарџьуп 17 миллион мааҭ аԥара. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы ари апрограмма ала згәабзиара аиҭашьақәыргылара ирышьҭоу ауаҩы иҭаацәараҿы ахәыҷ чымазаҩ дыҟазар, уигьы ҿыхәышәтәра диццартә еиԥш алшара шырзаԥырҵо. Даара имаҷым ҳара аус заҳуа асанаториақәа, ауаагьы иҳашьҭуа даара ргәы иаахәаны ирыдыркылоит. 17 миллион рҟынӡа иаҳхарџьит убри астатиа азыҳәан, аха иаҳҳәарц иаҳҭаху, ари ашықәс рыхәқәа еизҳаит, убри азыҳәан убас иҟалеит, ҳрасходқәагьы иаҳа иацлеит. Аусбарҭа аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп хәҭа-хәҭала иҵегьы ацхыраагӡақәа рыцҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсны ахәыҷы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу аусбарҭа аусзуҩцәа рпресс-конференциа. Уи аҿы иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура иахыршьаалеит. Иара убас ари ашықәсазы рыгәҭакқәа ирзааҭгылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала 2021 шықәса рашәарамза 14 рзы ахәыҷы изинқәа рыхьчара лнапы ианҵан Мактина Џьынџьалԥҳа. Аппарат аусура зықәра наӡам рзинқәа рыхьчара иазырхоуп. Аусбарҭаҿы хәҩык аус руеит: анапхгаҩы, ҩыџьа азиндырҩцәа, ахәыҷы исоциалтә зинқәа рыхьчаразы аспециалист, аҳасабеилыргаҩы. Аппарат ахь иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны 60 рҟынӡа арзаҳалқәа неит. Ахәыҷы изинқәа еиҳарак ианеилаго, ани аби ианеилыҵуа, иара ибареи уи дзыцынхалои рыӡбараҿы иахьзеилибамкаауа ауп ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Иҟоуп азҵаарақәа аҭаацәара аҩныҵҟа ала ирыӡбо, аха иҟоуп азҵаарақәа зыӡбара алымшо ҭаацәашәала, убысҟан ауп ҳара ҳаппарат ахь ианааиуа. Ҩыџьа ауаа, нас, изымеицәажәозар, дасу дара ирҭаху еилыркааратәы, усҟан ахәыҷы изинқәа еилагахоит. Убри азы ҳара ҳаппарат ҳахәаԥшуеит, иарбан азҵаарақәоу ишьҭыху, нас иара игәабзиареи иԥсҭазаареи зыџьара уашәшәырак ыҟазар, усҟан ҳара уи ҳалацәажәароуп, уи аус ҳадаҳкылароуп, аус адаҳулароуп азҵаарақәа еиуеиԥшым. Аорганқәеи ҳареи аус еицаҳуеит, убри аҩыза ашьаҿақәа ҟаҳҵоит, абри азҵаара ахәыҷы интерес аганахьала иӡбазарц азы, иара изинқәа иаԥхьаҟа еиламгазарц азы. Мактина Џьынџьалԥҳа иазгәалҭеит аппарати аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ахәыҷы изинқәа зыхьчо егьырҭ амаҵзурақәеи аимадара шрыбжьо. Лара илҳәеит, агәҭынчымра узцәырызго акы акәны ишыҟоу ахәыҷқәа рааӡараҟны амч зхы иазырхәо аҭаацәа рхыԥхьаӡара иацло иахьалагаз. Еиуеиԥшым амилаҭқәа ҳацхырааразы иадҵаалоит, аха исҳәарц сҭахуп, реиҳараҩык аԥсуаа роуп. Урҭ рнаҩс иҟоуп, нас, аурысцәа, аерманцәа, аха еиҳараӡак аԥсуаа, аԥсуа жәлақәа зху роуп иадҵаало ҳара ҳацхыраара. Мактина Џьынџьалԥҳа иааиуа ашықәсазтәи апланқәа дрылацәажәо иазгәалҭеит, зҭагылазаашьа уадаҩны иаанхо ахәыҷқәа аамҭала рыҟазаара ахьалыршахо ареспубликатә кризистә центр аҟаҵаразы апроект анагӡара ргәы ишҭоу. Апресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра апрограммаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Михаил Братухин, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Инал Укаша аԥсуа поет Владимир Ахиба иахьа иԥсы ҭаны ирҿиара зызкыз иуаажәлар дрылагылазҭгьы 85 шықәса ихыҵуазаарын. Жәындәрыԥшь ақыҭа иалҵыз арҿиаҩы акьыԥхь аҿы дцәырҵуа далагеит 1960-тәи ашықәсқәа рзы. Владимир Ахиба апоет атрибун ҳәа изуҳәар ҟалоит, игәы аартын, игәы иҭаз иҳәон, апоезиа ԥсыс ихан, аԥхьаҩцәагьы бзиа дырбон. Иԥсҭазаара далҵит 2000 шықәса рзы, 62 шықәса дшырҭагылаз. Иажәеинраалақәа акыр ашәақәа рылхуп, ахорқәеи афольклортә коллективқәеи аестрада шәаҳәаҩцәеи инарыгӡоит. Агәыҳалалра уаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» аусзуҩцәа рыбзоурала аибашьраан зҭынхацәа ҭахаз рзы еиҿкаан агәыҳалалратә акциа. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Ҳреспубликаҿы иреиӷьу агәабзиара ачаԥарҭақәа ируакуп Пицундатәи Самшитоваа рушьа аҟны аибашьраан зхацәеи зыхшареи иҭахаз хәҩык аҳәса аԥсшьара рзеиҿыркааит «Кьараз» аусзуҩцәа. Аԥсшьарадагьы урҭ аԥышәа змаз аҳақьымцәа ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаауан, рыхәшәтәра мҩаԥыргон. Насгьы изгәаҭатәуп дара рзы екскурсиақәеи аныҟәарақәеи шеиҿкааз, ахәылԥаз лахҿыхқәа налаҵаны. Ҳара ҳзыҿцәажәаз аҳәса ирҳәон, ас еиԥш ироуз агәцаракра дара рзы аиааира ду 30 шықәса аламҭалазы ҳамҭа дук ишаҩызахаз. Агәабзиара ҟало, аибашьра ҟамло, аиааира иргаз, ҳаҷкәынцәа зегьы зхы ақәызҵаз, рыԥсаҭа цқьахо, еиҟәымк арахь иҟамло ҳәа иҟаҳамҵо, убас Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сыхәо. Ҳа ҳазгәалашәаз, аӡӷабцәа роума, Кьаразаа роума, ҳахьааиз аума, даара пату ҳақәҵаны ҳамҩаԥыргеит, иҭабуп идуӡӡаны. Аибашьраҿы аџьабаа ҳбахьаз ҳауп. Абыржәы вот, 30 шықәса ҵит, ахаан аӡәгьы ҳаигәаламшәаӡац, аиаша ҳҳәар ами. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аорганизациа еиҳабыс иамаз абри соучредитель Милованова Наталиа Александр-иԥҳа. Убри лоуп апроект зегь зыӡбаз, абри еибацәа ҳзеизызгаз, ҳаазгаз абра. Абарҭ амшқәа рзы абраҟа ҷыдала ахылаԥшра ҟазҵоз ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз амедицинатә программақәа ркуратор Алиса Тыҩба илҳәеит, ас еиԥш иҟоу акциақәа ԥхьаҟагьы ишрыццакуа. Абри апроект ԥхьаҟа иацаҳҵар ҳҭахуп. Сгәы иаанагоит, иҳадгылогьы рацәахап. Иҭахаз рҭаацәа рыдгылара зегьы иаҳуалуп. Агәыӷра ыҟоуп, абри аус ԥшьаԥхьаҟагьы ахаҵгыла арҭап ҳәа аҳәынҭқарра еиԥш абизнес знапы алаку ауаагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшазы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 0,5, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациа адырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.